ʻUa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana ʻāpī, tā te Atua faʻafānaʻo faʻahou ia tātou. Tē māuruuru nei te ʻāʻau e tē ʻoaʻoa nei, nō te mea, mau rāveʻa teie e nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo mai tō te motu, tō Tahiti nei, tō te ara, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e māuruuru e taeaʻe Mauna nō tā ʻoe, tō ʻoe haʻapaʻo maitaʻi i tā tātou faʻanahoraʻa, e māuruuru nō te mea, e rāveʻa teie tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou, ʻia nehenehe teie parau ʻia parauhia nā te ao taʻatoʻa nei. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e tae noa atu i te mau feiā tei roto paha i te maʻi, mea māmī ana, māuruuru i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia maitaʻi ʻoe, e tō tātou oraraʻa i te rima o te Atua nō te arataʻiraʻa i tō tātou tino maʻi. Mau feiā tei roto i te fare maʻi, mau feiā tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, mau feiā tei roto i te vāhi raveraʻa ʻohipa, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, e māuruuru tō faʻaroʻo maitaʻiraʻa i te mau parau faʻaitoito. Taeaʻe Sam, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, e aha tō ʻoe huru? ʻOia na, ʻia ora na tuahine Clarita, e ʻia maitaʻi tātou i roto i teie mahana, e hau atu i roto i teie nei tuhaʻa ʻohipa, faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua. Nō reira tē faʻatae nei te tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna atoʻa, e haʻapaʻo mai nei tā tātou haʻapurororaʻa, e tae noa atu te ʻorometua Hiro, tē ʻāmui mai ai tātou i teie poʻipoʻi nei, nō te tautururaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia heheu hōhonu atu ā te mau manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, e haʻapiʻi mai tātou, mai roto mai te mau parau o te Pīpīria. Nō reira, ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou i roto i te hora nei, e ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei tuhaʻa, tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. Māuruuru, e te ʻorometua Hiro, ʻia ora na ʻoe i teie poʻipoʻi. E ʻoia mau, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi te fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi i roto i teie nei tuhaʻa o tātou i mātaro i te mau poʻipoʻi atoʻa roto hoʻi i teie nei taime, ʻo tā te Fatu i hōroʻa mai ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i teie nei mau manaʻo, nō niʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa, teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, e ʻia tauturu ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, mau taʻata atoʻa tē faʻaroʻo mai nei, ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi. Nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pure, hou tātou haʻamata i tā tātou paraparauraʻa e te ʻorometua Hiro. E, nā reira, pure ana, ā. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō te mea tē hōroʻa faʻahou nei ʻoe i te fānaʻo nō mātou i teie nei poʻipoʻi, nā roto i teie nei mau rāveʻa. Nā te reira ānei, nā roto i te ʻāfata rātio ānei, te hōroʻaraʻa mai i te tahi mau manaʻo. E parau mau teie nei mau manaʻo, e mau manaʻo tē e au ia mātou ʻia faʻaroʻo, ʻia paraparau. E ʻia hau atu ra, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu tā ʻoe ra parau nō te mea, nā tā ʻoe ra parau e arataʻi i teie nei tauʻaraʻa parau nā mātou. Nō reira mātou hinaʻaro ʻia ani i te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi i teie nei tuhaʻa ʻohipa, e haʻapaʻohia atu i teie nei taime, ʻia nehenehe te mau manaʻo ʻia ʻōhie, te māramaramahia, te mau taʻatoʻaraʻa, te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei, e ʻia nehenehe i muri mai i tō mātou faʻaroʻoraʻa, hōroʻa atoʻa mai ʻoe i te itoito, te haʻapaʻoraʻa i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tauturu, ʻia nehenehe mātou ʻia pūai atu ā, i roto i tō mātou tiʻaturiraʻa ia ʻoe tō mātou Atua. Māuruuru nō te Vārua Maitaʻi ʻo tā ʻoe hōroʻa mai, e arataʻi i teie nei tauʻaraʻa parau, tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu e mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 E taeaʻe Anselme, tā tātou paraparauraʻa mai te monirē mai ia, mea nehenehe roa i te faʻanahoraʻa tā Ietu i vaiiho mai nā tātou nō te mau feiā tē hinaʻaro ra i te tauturu. Nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai, e paraparau mai, mau manaʻo tā tātou e paraparau mai, inanahi ra e tae noa atu i terā haʻamataraʻa mai tātou i te paraparau. Te hepetoma. ʻOia, ʻoia, nā reira e tuahine Clarita, tā e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai tātou, te tumu parau i hōroʻahia mai nō tātou, nō te hepetoma taʻatoʻa, tā tātou i ʻōmua mai. Terā ia upoʻo parau tē nā ʻō ra, te ʻohipa nō te feiā navaʻi ʻore. ʻOia te ʻohipa tē piʻihia i te ʻĒtārētia, piʻihia i te mau Teretetiano, ʻia rave rotopū i te mau taʻata navaʻi ʻore. Te tahi manaʻo, haʻamanaʻoraʻa ia tātou, te ʻīrava tāmau, te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, nō teie tuatāpaparaʻa, terā ia i roto i te Mataio, pene 25, te ʻīrava 40. Mataio, pene 25, ʻīrava 40. E nā ʻō aʻera te ariʻi, tē parau ia rātou. Nā ʻō aʻera, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei. ʻO ʻoutou i nā reira i te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa i roto i tāʻu mau taeaʻe nei, ʻua nā reira mai ia ʻoutou iāʻu. Teie nei, e ʻite ra tātou, ʻo Ietu iho tē hōroʻa mai i teie manaʻo, teie nei parau faʻaitoitoraʻa, i tāna ra mau pipi i terā ra tau. Hōʻē ā ia reo nō tātou i teie mahana nei. ʻO ʻoutou i nā reira i te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa i rotopū i tōʻu mau taeaʻe nei, ʻo vau ia tā ʻoutou i nā reira mai, ʻo Ietu ia. Nō reira, te manaʻo rahi i ʻō nei ra, te mau ʻohipa maitaʻi tā tātou e rave ra, ʻeiaha nō te faʻahanahanaraʻa tāʻu ʻohipa i rave, tōʻu hanahana, e ravehia nei rā te mau tauturu, mau ʻohipa maitaʻi atoʻa, nō te hanahana o Ietu Metia. Nō te mea ʻo Ietu ia tā tātou nā reira atu. E ʻeiaha paʻi tātou e ʻimi i te mau maitaʻi nō tātou faʻahaharaʻa ia tātou. E te tahi manaʻo tā tātou i hiʻo-roa-hia mai, i roto i te hepetoma nei, i ʻōmuaraʻa mai, terā ia nā taʻata toʻomaha, e tē vai ra tō rātou hōʻē hoa, e ʻua haʻapepehia, e tē taupupū ra ʻoia i te haere i mua ia Ietu, nā teie ia nau hoa toʻomaha i rave i te reira faʻanahoraʻa. E ʻia tae aʻera i mua ia Ietu, e te parau ra mātāmua a Ietu i niʻa i te taʻata haʻapepa nei, ʻua ora, e matara ʻoe i tā ʻoe ra hara. Mea faʻaorahia ia te taʻata haʻapepa nei, mai te tahi rā manaʻo atoʻa tā tātou i tāpeʻa mai, ʻua ʻite atoʻa Ietu i te haʻamaitaʻi i teie nau hoa toʻomaha. Tē nā ʻō ra, ʻua ora ʻoutou i tō ʻoutou faʻaroʻo, nō teie ia nau hoa e maha. Nō reira, te mau taime atoʻa e rave ai te hōʻē teretetiano i te ʻohipa tauturu i tōna taʻata tupu, roto i te hanahana o te Atua, ʻua ʻite mai te Atua i te reira ʻohipa. E mea rahi te mau hiʻoraʻa tātou e hōroʻa-atoʻa-hia mai, e te piti o te mahana, tē tuatāpapa ra tātou te mau faʻanahoraʻa paʻi tā Ietu i rave, mea nāfea rā tāna rāveʻa ʻia haere ʻoia e faʻaora i te mau maʻi. E tē ʻite ra tātou te parau nō te ʻāpoʻo Peteteta, e ʻia haere atu ʻo Ietu i reira, ʻoia iho tē ʻāmui atu roto i te mau taʻata, e fārerei ia rātou, i terā ra tau, tei pīhaʻi iho ia i te ʻāpoʻo pape, mea nō tātou rā i teie mahana nei, nehenehe tātou e faʻahōhoʻa te mau fare maʻi atoʻa, tē vai nei tō tātou mau taʻata tupu, tē tupu, e pohe i te maʻi, te fifi, te pae tino nei, e au atoʻa ia tātou ʻia haere i rotopū ia rātou, ʻia fārerei i roto ia rātou, e ʻia faʻaʻite atu i te mau taʻata i pohe, e roʻohia i te maʻi, ʻo Ietu te Faʻaora. Te maʻi te pae tino nei, mea hau atu rā e faʻaora mai Ietu i tō tātou mau maʻi te pae vārua. E ʻo Ietu, e hōroʻa mai ʻōna te tahi fānaʻo nō teie mahana, e fānaʻo atoʻa rā nō te ora mure ʻore i roto iāna. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou inanahi nei, te parau nō te mau taʻata e horo haere nei, faʻaruʻe i tō rātou fenua. E ʻua haere ʻimi i te ora i rāpae. E rave rahi te tumu. E teie rā mahana, teie tau hepetoma i tā tātou i rātere mai, tē ʻite pāpū ra paha tātou pāʻatoʻa, nā roto i te mau ʻāfata teata, tei roto teie tamaʻi i tupu i te fenua ʻĪteraʻera, ʻua tūpita ʻo ʻĪteraʻera i teie fenua te tuhaʻa i Gaza, e aha ia tā te taʻata ʻohipa e rave? Tē ʻimi ra rātou te ora, tē horo ra i rāpae, ʻia ʻore teie mau tūpita ʻia maʻiri mai niʻa iho ia rātou. Mea, e horo-tiʻa-hia. Tō rātou oraraʻa tei roto i teie vāhi i tūpitahia. ʻIa horo rātou i rāpae, tē haere ra rātou i te hōʻē vāhi, ʻaita tō rātou faʻanahoraʻa, ʻaita tō rātou e nohoraʻa i reira. E nehenehe paʻi mea faʻaruʻe ʻoe, mea tātou i Moʻorea e i Tahiti nei, e faʻaea paha tātou i Tahiti, e tae hōʻē taime faʻaruʻe i Tahiti, haere i Huahine, terā tō rātou, tei roto i te fifi. Nō reira, tē poroʻi atoʻa mai ra, parau nā te Atua, ʻia nehenehe atoʻa rātou e tauturuhia. ʻAita paha tātou i Pōrīnetia nei e fāriʻi ra te reira huru fifi, mea tē ʻite ra rā tātou te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. E ʻua hōroʻa atoʻa mai i roto i tā tātou heheu tuatāpaparaʻa inanahi ra, te parau nō ʻAperahama, ʻAperahama, tē vai ra tōna ʻoire tumu, ʻua piʻi ra te Atua iāna ʻia haere i rāpae i tōna, te ʻura i Tarataio, nō te haere i te fenua i Tanaana. E ʻere nōna teie fenua, e ʻere nōna te nohoraʻa. ʻUa piʻi ra, nā te Atua rā teie faʻaueraʻa ia ʻAperahama, e haere ʻoe terā fenua tāʻu i pūpū atu nō ʻoe. ʻUa haere ʻo ʻAperahama i reira, ʻua noho ʻoia i reira, mea te ʻohipa rā tā tātou e tāpeʻa mai nō ʻAperahama, i te vāhi tāna i haere, ʻua faʻaʻite atoʻa ʻōna, ʻo te Atua tōna tiʻaturiraʻa, nā roto i te mau fata tāna e haʻamau ra, e mau vāhi atoʻa, ʻua faʻaʻite ʻōna te parau nō tōna Atua tāna i tiʻaturi. Nō reira, i teie tau nei, mea rahi te mau taʻata e fifi ra, mau fifi e rau atoʻa, i te fenua Ukraine, te fenua mea e ʻĪteraʻera mā, tē tupu ra te tamaʻi i teie taime. ʻAita paha tātou e fārerei ra, mea tē vai atoʻa nei rā te mau taupupū, te mau fifi, te hepohepo o te taʻata i teie mahana nei. E nō reira, nō te mau taʻata atoʻa i roto i te fifi, tē piʻi atoʻa mai ra te Atua, nā tātou e hiʻo atu iāna. E te tahi ʻīrava atoʻa i tāʻu e hinaʻaro e hiʻoraʻa paha nā tātou i roto i teie mau manaʻo nei, terā i roto i te Teuteronomi, te pene 10 e te ʻīrava 19. Teuteronomi, pene 10 i te ʻīrava 19. ʻUa poroʻi mai te Atua i teie manaʻo ia ʻĪteraʻera i tōna ra tau. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tēnā na, e aroha atoʻa ʻoutou i te taʻata ʻē, e taʻata ʻē atoʻa hoʻi ʻoutou i te fenua ra i ʻAifiti. Teie nei, teie hiʻoraʻa, Nō ʻĪteraʻera, ʻia maitaʻi mai paha ʻōna i tōna parahiraʻa mai i Tanaana, e au atoʻa ra ia ʻĪteraʻera, ʻia hiʻo te mau taʻata rātere, te mau taʻata ʻē, e fā mai nā Tanaana. Nō te mea ʻia haʻamanaʻo atoʻa ʻo ʻĪteraʻera, i tītī atoʻa na ʻōna. Nō tātou atoʻa teie mahana nei, mau taime atoʻa tē maitaʻi ra tātou, ʻa haʻamanaʻo i tō tātou mau taʻata tupu, e vai ra i roto i te fifi, i roto i te taupupū, te hepohepo o te oraraʻa. Teie manaʻo, tāʻu e manaʻo mai e pūʻohuraʻa, te mau tuatāpaparaʻa tā tātou hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma. Māuruuru. Māuruuru e taeaʻe Sam, nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa, tē ʻite pāpū ra tātou i teie nei tā tātou paraparauraʻa, mai te roaraʻa o te hepetoma, ʻia hinaʻaro tātou ʻia manuia i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tō tātou oraraʻa pae vārua, e haere ʻāpitipiti te faʻaroʻo e te raveraʻa i te ʻohipa. Nō te mea, ʻua hōroʻa mai Ietu te tahi mau hiʻoraʻa i tōna oraraʻa i te fenua nei, i rotopū i te mau pipi, e te mau taʻata tāna e haere fārerei, mea rahi te mau ʻohipa tāna i hōroʻa mai e hiʻoraʻa nā tātou. Tā tātou tuatāpaparaʻa i te mahana, tē nā ʻō ra e tauturu i te mau feiā i roto i te hepohepo, ʻaore rā te māuiui ra, ʻaore rā te autā ra. Te ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo riʻi mātāmua nō roto i te parau nō te mau taʻata e māuiui nei, e autā nei? Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi, hou rā e pāhono atu i te reira uiraʻa, hinaʻaro atoʻa e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha teie nei mau taeaʻe mau tuahine o tē pāpaʻi mai ra ia tātou, mea Faratea Taʻarea, Taʻarea, e tae noa atu ia Georgine Teno, e tae noa atu ia Ana Tiʻatoa, māuruuru maitaʻi e fārerei i roto i teie nei faʻanahoraʻa natirara. Teie nei, i roto i te uiraʻa nō te haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma, parau hoʻi nō te ʻohipa, tei niʻa noa ia tātou i te parau nō teie nei ʻohipa. E teie nei hepetoma, tē faʻaue mai nei te Fatu ia tātou i te aha? ʻOia hoʻi, ʻia nehenehe ia, ʻia pāhono te mau, e ʻerehia ra te mau feiā navaʻi ʻore, navaʻi te aha? Navaʻi ānei te māʻa, navaʻi ānei te ʻahu, navaʻi ānei te vāhi nō te nohoraʻa, tē ʻite ra tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia pata tātou i te ʻāfata teata, ʻia faʻaroʻo tātou i te rātio, te mau vāhi atoʻa, tē vai ra te mau taʻata tē pārahi ra i roto i te māuiui, i roto i te ʻere. Tē vai nei te Atua, te Atua mana hope, te mau mea atoʻa, tē vai ra i roto iāna, tē vai atoʻa ra te mau taʻata o tē tiʻaturi i te Atua, o tē taiʻo nei te parau nā te Atua, e teie nei hepetoma o tātou e tuatāpapa nei teie nei parau, tē faʻaroʻo ra tātou tā te Atua e faʻaueraʻa mai ia tātou, e au tātou ʻia aha? ʻIa pāhono te mau mea e ʻerehia ra, te mau mea ʻaita e navaʻi ra i roto i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare. Teie nei, pinepine tātou i te faʻahiti i te parau ē nō te ʻereraʻa i te parau nō te māʻa, nō te pape ānei, te parau nō te ʻahu ānei, te parau nō tō tātou oraraʻa pae tino. Tē vai atoʻa ra te ʻere, navaʻi ʻore i roto i te oraraʻa pae vārua. E aha paʻi tō tātou manaʻo i roto i terā oraraʻa pae vārua, nāhea tātou faʻanavaʻi? ʻIa parau anaʻe tātou, faʻanavaʻiraʻa tātou i te māramaramaraʻa i te parau nā te Atua. E aha tōna auraʻa? Nāhea tātou ʻia faʻatupu te reira i roto i tō tātou nei oraraʻa? Terā tōna auraʻa, tē vai ra paha te tahi mea o tei māramaramahia e tātou, tā tātou ra ʻohipa, e au tātou ʻia hōroʻa, ʻia navaʻi rātou i te aha? Te māramarama maitaʻi i te parau nā te Atua. Te tumu ia tātou e paraparau noa i te mau mahana atoʻa, e aha teie nei faʻanahoraʻa tātou e haʻapuroro nei i te mau mahana atoʻa i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa, natirara ānei, rātio ānei. E au teie nei te parau nā te Atua, teie nei parau mau, ʻia faʻaʻitehia, nō te mea e aha te ʻohipa o tā te ʻenemi e rave nei. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa ʻia tāhuna, ʻeiaha te taʻata ʻia māramarama. E tāna fā, ʻia ʻore te taʻata e māramarama, e ʻita hoʻi te taʻata e faʻanaho i tōna oraraʻa, ʻia au te tītauraʻa tā te Atua i tītau mai ra ia tātou, i te haʻapaʻo maitaʻi ra. Teie nei, roto i te mau feiā o te māuiui. Māuiui nō te aha? Tē vai ra terā māuiui pae tino, tē vai atoʻa ra terā māuiui pae feruriraʻa, tē vai atoʻa ra terā māuiuiraʻa o te faʻahepohia mai tātou i te faʻanaho, i te faʻanahoraʻa, e ʻaita tātou e māuruuru ra. Teie nei, roto i terā rauraʻa o te mau ʻohipa, nehenehe e faʻafifi, nehenehe e haʻamāuiui i tō tātou nei oraraʻa. Tei hea te parahiraʻa o te Atua, e hau atu ra, tei hea tō tātou parahiraʻa? Parau mau, te mea o tāʻu e māramarama nei, ʻua ineine te Atua i te aha? I te tauturu ia mai ia tātou, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻōna ia tātou i roto i te ʻEvaneria a Ruta, Ruta i te pene 4 ʻīrava 18, i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra ē, tei niʻa iho tāʻu vārua o te Fatu, ʻoia i faʻatāhinu mai iāʻu ei poro haere i te parau maitaʻi, ia vai? I te taʻata riʻi, ʻua tono mai ʻoia ei faʻaora te feiā ʻāʻau ʻoto, e poro haere i te ora nō te tītī, e ʻia hiʻo faʻahou te matapō, e tuʻu hoʻi i te parau i paruparu, e poro haere i te matahiti e ʻitehia mai ai te Fatu ra. Tē ʻite ra ia tātou, tē māramarama ra ia tātou, tē vai ra te tahi ʻohipa i vaiihohia mai nā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave. I te aha? Te pāhonoraʻa ia te mea tē ʻerehia ra. E ʻua uiui na tātou i teie nei hepetoma. Nāhea paʻi ia tātou mai te peu, ʻaita paʻi ia tātou e ravaʻi ra te peu faufaʻa, e aha paʻi te faʻanahoraʻa o tā tātou e nehenehe e rave nō te mea, ʻaita e navaʻi ra tā tātou. Parau mau, nāhea tātou e hōroʻa ai mai te peu ʻaita tā tātou. E aha paʻi te faʻanahoraʻa, e aha tō tātou tiʻaraʻa, tō tātou tiʻaraʻa roto i teie nei tōtaiete, ʻo tē ʻitehia nei tātou ē, te poʻihā ra, te poʻiā ra, tē vai ra te fifi e rave rahi, te parau nō te pāhi taʻata, te parau nō te hāmani ʻino ra, pauroa te reira mau, ʻua faʻahitihia te reira mau parau, te uiraʻa rahi roa ra, e aha paʻi tāʻu ʻohipa e nehenehe i te rave. Tē tiʻaturi nei rā vau mai te peu, ʻua faʻaue mai te Atua ia tātou, ʻia rave i te reira faʻanahoraʻa, ʻia pāhono i te mau mea ʻaita e ravaʻi ra, tē tiʻaturi nei au ē, eʻita te Atua e faʻaue noa mai ia tātou, mai te peu, e ʻite maraʻa ia tātou. Te uiraʻa ra o tātou, e au e ui ē. ʻUa ineine ānei tātou? ʻUa ineine ānei vau i te hōroʻaraʻa nō te pāhonoraʻa i te ʻere, e ʻerehia ra? Roto ānei tō tātou nei ʻutuāfare? Roto ānei te vāhi i reira tātou e noho ai? I reira tātou e uiui, mea nāhea paʻi teie nei faʻanahoraʻa? Tē ʻite ra tātou i te Atua i te faʻaueraʻa mai ia tātou, rave tātou i terā ʻohipa, haere tātou, fārerei tātou, pāhono tātou. E tā tātou ʻohipa e rave nei. Tē pāhono ra ānei tātou, ʻua navaʻi ānei te mea e pāhonohia ra tātou, ʻaore rā, tē toe faʻahou ra. E aha paʻi te mea e toe ra ia tātou nō te pāhonoraʻa i te reira mau mea. ʻUa faʻanaho mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, e tāʻu e tiʻaturi pāpū nei te mau mea atoʻa, mai te peu e tiʻa te Atua, e rave tātou i te mea e maraʻa ia tātou, e te toeʻa, tē nā ʻō ra nāʻu e hōroʻa atu, nāʻu e pāhono atu i te mea e ʻaita i maraʻa ia tātou. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua, nō niʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa o tā tātou e haʻamui mai i teie nei poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru te ʻorometua Hiro nō te reira mau parau māramarama. Tē ora nei tātou i roto i teie nei ao, e te mātaʻitaʻi ra, ʻaore rā tē ora atoʻa nei tātou, tē mātaʻitaʻi ra tātou i te mau feiā e māuiui ra. I roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Te poʻipoʻi tē ʻite ra vau i te tele, tē faʻaʻitehia ra te mau taʻata e hāmani ʻinohia ra i te ʻoire i Ierutarema. E aha paʻi tō tātou huru i mua i te haʻamāuiuiraʻa, inaha, tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē ʻite ra tātou i te mau māuiui ānei i te pae tino, mau māuiui ānei i te pae vārua, tē vai ra te mau taʻata māuiui atoʻa i te pae vārua. Hōʻē hiʻoraʻa, Ietu, te Atua, tē māuiui ra ʻōna i te hiʻo mai i te mau taʻata i roto i teie nei ao, i tono mai ai ʻōna i tāna tamaiti nō te haere mai e faʻaora. Alors, i roto i teie pae 13, tē parauhia ra te parau nō te māuiui o Ietu. E ora, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia moʻe te hōʻē taʻata o tā tātou i here, poro atoʻa e māuiui, pae morare, ʻaita tātou i ʻite nāhea rā ʻia tāmarū te reira mau māuiui, auaʻe maoti rā, ʻua ʻite tātou i te huru o te Atua, e huru aroha, e aroha te Atua, nehenehe e tāmarū i tō tātou mau māuiui. Taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te parau nō te mau taʻata e māuiui nei, e autā nei, o tā tātou e hiʻo nei, faʻaroʻo nei i te mau mahana atoʻa? ʻOia, tuahine Clarita, māuruuru, i roto i te mau, mea rā, ʻaita paha hōʻē taʻata i niʻa i te fenua nei, tē ʻore e ʻite ra te fifi, te hepohepo, te mau māuiui rau atoʻa tā tātou e fārerei ra i roto i teie nei paraneta. Nō reira, ʻia hiʻo noa tātou, te mea tāʻu uiraʻa, nā hea paʻi te pāhono, nā hea paʻi te rave i te tuhaʻa ʻohipa nō rātou. E ʻite tātou roto tē vai nei mau mea tau faʻanahoraʻa nō te tauturu, i roto i te ʻĒtārētia tē vai nei mau faʻanahoraʻa nō te tuhaʻa ʻahuru, nō te ō, e tē vai ra te mau tuhaʻa faufaʻa e faʻataʻahia ra nō te tāmāria mai, e hana atu, tē ravehia ra te reira mau tuhaʻa. Tē ravehia nei roto i te ʻĒtārētia, tāʻu roto i te ʻĒtārētia ʻAtuenite, e tē haʻapaʻohia ra te reira mau tuhaʻa. Mea tāʻu rā e mātaʻitaʻi ra i teie mahana, te rahi paʻi o te ʻūʻana o te fifi e tupu ra, e te faufaʻa tā tātou e haʻaputu nei nō te tautururaʻa, i te mea rā, tē vai ra paʻi te iti ra. E nōʻu nō terā hiʻoraʻa taʻata, mea iti te faufaʻa e tae mai nō te tauturu, ʻāreʻa teie mau fifi ʻia tupu noa mai, mea tātaʻi tauatini te mau taʻata e hepohepo ra. E ʻua ravaʻi ānei e te tuhaʻa faufaʻa iti tā i tuʻu e ʻō nō te tautururaʻa. E ʻaita atu paha pāhonoraʻa mai tā te ʻorometua Hiro e hōroʻa mai ra, ʻo Ietu te pāhonoraʻa. Te mea faufaʻa rahi atoʻa, e tauturu, e au ia ra tauturuhia, ʻia maitaʻi anaʻe, ʻia itoito anaʻe te pae tino, e reira atoʻa paha te taʻata e ʻanaʻanatae mai ai te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo roto ia Ietu. Mea ʻati noa atu ra, te mea faufaʻa rahi roa aʻe ra, te parau tā te Atua i hōroʻa mai e tauturu. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou roto i te mau pāpaʻiraʻa o te ʻEvaneria. Te mau taime atoʻa ʻo Ietu i faʻaora ai te hōʻē maʻi, e te hōʻē taʻata roto i te fifi, Te rahiraʻa o te taime, ʻua haere mai te mau taʻata e fārerei iā Ietu. Tē ʻimi ra rātou iā Ietu. E te parau nō terā taʻata, Paretemaio, terā taʻata matapō, ʻua pō tōna mata, ʻua faʻaroʻo ra ʻōna tē haere ihora Ietu nā niʻa i te ʻēʻa tiʻa. ʻAita ʻōna e faʻaea noa roto i tōna matapō, ʻore noa ai ʻoia e ʻite, tē tiʻaoro ra, tē tuō ra ʻoia iā Ietu, i te faʻaora iāna. E mea rahi, tē vai ra te mau vahine, i roto i tō rātou mau maʻi, e tapahi ānei, ʻua haere mai paʻi rātou iā Ietu ra. Nō reira, tōʻu manaʻo taʻata teie, i niʻa iho te pae ʻau materiare, te pae ʻau faufaʻa, pae ʻau māʻa, tā tātou e nehenehe e rave nō te tauturu i tō tātou taʻata tupu, tāʻu hiʻoraʻa ra mai terā tē iti mai ra. Mea, te rahiraʻa rā te taʻata tē ʻite ra nei rātou, e ʻimi atoʻa te maitaʻi, te ora i roto iā Ietu, i roto i te parau nā te Atua, e te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua iā Iehova, tē ʻī i te aroha, te hāmani maitaʻi, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore tātou, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa te ora mure ʻore. Nō reira, mai te peu e faʻaea noa tātou i roto i te oraraʻa pae tino, tē parau nei vau, mai te mea ra, ʻua paremo teie nei ao. I roto i te mau maitaʻi paʻi e nehenehe e ravehia, ʻua rahi aʻe te ʻino i te tupuraʻa, ʻua tātaʻi tauatini ia teie nei, e aha atu, te faufaʻa tāʻu e hōroʻa ra, i roto i tāʻu ō, i roto i te mau tauturu tāʻu e hōroʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻua iti mai. Teie nei, e aha atu ai, ʻaita atu tāʻu hiʻoraʻa, maori rā, e hoʻi ana i te Atua ra, e hoʻi mai iā vau i terā manaʻo, e mata ana tātou i te ʻimi i te ora i roto iā Ietu Metia, nā Ietu Metia e tauturu ia tātou. Faʻahiroʻa atoʻa mai ia tātou mau Teretitiano, e aha tāʻu e nehenehe te rave, nō te mau taʻata tupu i pihaʻi iho noa iāʻu, teie nei tē vai ra roto atoʻa ia tātou i Pōrīnetia nei, tē vai ra te mau taʻata e hepohepo ra, nō te maʻi ānei, nō te mau, te tahi ānei mero, tei pohe roto i te ʻutuāfare, e hepohepo terā. E te tahi atoʻa mea tā tātou e atoʻa ʻia ʻite, te rahiraʻa o te maʻi, ʻia pū anaʻe te fifi nō te pae hiroʻa manava. Ko te psychologie. ʻIa fifi anaʻe te feruriraʻa i roto i te hiroʻa manava o te hōʻē taʻata, tē vai ra tōna hepohepo, haʻatupu ā-maʻi-roa-hia, e pū mai te reira maʻi i muri mai rāpae. Teie nei, e mea maitaʻi atoʻa ia tātou, hou teie maʻi, te hiroʻa manava, ʻa rahi roa mai ai, e au atoʻa paʻi ia tātou ʻia ʻite atu te fifi ra terā taeaʻe. E, nō reira, e haʻamata nā mua roto i te ʻutuāfare, roto i te ʻutuāfare fētiʻi, e roto i te ʻĒtārētia. Nō te mea, ʻia haere tātou, ʻia haere tātou roto i te ʻoire Papeʻete. Mea rahi atoʻa te mau fifi tā tātou i ʻite ra, te mau taʻata e ani nei moni tauturu e aha atu. Te fifi mau ra rātou, mea ʻaita rā tātou e ʻite maitaʻi e aha te hōhonuraʻa. Mea, mai te peu rā, tē vai ra roto i te ʻutuāfare, ʻaita tātou e tāuʻa atu ra, ʻaita tātou e hepohepo atu ra i tō rātou mau fifi, mea fifi atoʻa ia nō tātou. Nō reira, e au atoʻa ia tātou terā hiroʻa, nō te parau nā te Atua, tē faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te fifi ra te hōʻē taeaʻe e pihaʻi iho noa iā ʻoe, haʻamata i reira ra. Te tahi manaʻo tō te mau fifi paʻi tā te taʻata e fārerei nei, ʻua rau te fifi, e au atoʻa rā tātou ʻia ʻite atu ā tei hea vāhi ʻōna te fifi ra. Māuruuru taeaʻe Anselme, nō te reira mau pāhonoraʻa ʻoaʻoa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i tō Ietu, i tō te Atua pōʻiteraʻa i teie nei ao. Te tuʻuraʻa ʻōna i te taʻata i teie nei ao. Te toparaʻa te taʻata, nō hinaʻaro ʻōna i te taʻata i ʻoaʻoa. Te toparaʻa rā te taʻata i te hara. Haʻiriʻiri roa atu ra te ʻohipa i ravehia. E aha tāna manaʻoraʻa, ʻia nehenehe te ʻoaʻoa i hoʻi faʻahou mai. Vaiihohia mai te tahi mau hiʻoraʻa ia tātou, ʻeiaha mai te mea ra, ʻaita te Atua e ʻite mai ra i tō tātou mau māuiui, tō tātou mau autā. Hōroʻa na tātou hōʻē hiʻoraʻa, e 400 matahiti, te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te fenua ʻAifiti, tē nā hea ra te Atua ia Mōte, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Exodo pene 37, tē nā ʻō ra ia Mōte, ʻua ʻite au, j'ai vu la souffrance, ʻua ʻite au i te autā e te māuiui. E aha te auraʻa, e aha paʻi tō tātou feruriraʻa, tō tātou feruriraʻa, te reira parau, ʻua ʻite te Atua i tō tātou mau māuiui. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi mau manaʻo, e ʻorometua Hiro, māuruuru. ʻAita, māuruuru maitaʻi i roto hoʻi i te parau nō te māuiui, te parau mau, mai te peu paʻi ʻia nehenehe tātou e pāhono pauroa, pauroa, hope pauroa ia tātou i te ʻoaʻoa. Nō reira, ʻia poʻia anaʻe, tē vai ra te maʻa nō te haʻatāmaʻa, ʻia poʻihā anaʻe, pauroa te mau mea, e tē tāmata nei tātou i te pāhono. E pāhono tātou i te mea e maraʻa ia tātou. E au rā tātou ʻia tuʻu roto i tō tātou feruriraʻa, i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻeiaha ʻia fārerei faʻahou, ʻeiaha ʻia ʻite faʻahou te mau taʻata ʻo tē māuiui ra, ʻo tē autā ra, nō te mea tē vai ra te faʻanahoraʻa e ʻerehia ra. Terā ʻua māramarama mai te Atua i te reira faʻanahoraʻa, nō reira ʻōna i ʻōpua ai terā ʻōpuaraʻa ʻia aha. ʻIa nehenehe ʻia faʻahoʻihia mai te faʻanahoraʻa ʻo tāna i haʻamata i te ʻōmuaraʻa roto i te ʻō i ʻEtene, ʻoia te mau mea atoʻa tē nā ʻō ra, e mea maitaʻi anaʻe. Teie mahana, e ʻite tātou nei e parau ē, mea maitaʻi anaʻe, nō te mea tē ʻite ra tātou i te ʻohipa tā te hara e faʻatupu, mau faʻanahoraʻa nō te haʻapeʻapeʻaraʻa, nō te faʻamāuiuiraʻa, nō te faʻaʻotoraʻa tātou. E faʻanahoraʻa rā e au ia tātou ʻia pāpū maitaʻi, ʻua ʻite maitaʻi te ʻohipa, ʻua ʻite maitaʻi te Atua i te ʻohipa o tāna e rave nei. Tē nā ʻō ra ʻōna faʻaʻoromaʻi maitaʻi ia, terā rā, tīaʻi noa atu i te taime faʻaʻoromaʻi noa e tātou, tē vai ra rā te tahi mau taʻata, mai iā ʻoe, mai iā tātou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi, nehenehe tā tātou e rave i te tahi ʻohipa. Nō te mea, roto i tō tātou nei oraraʻa, parau mau, ʻia faʻahiti na vau i te parau nō te taʻata māʻohi, te taʻata Tahiti, e taʻata maitaʻi ʻoia, i te haʻamataraʻa mai, ʻaita e parau ra ʻua ʻino roa, e parau ra vau ʻua ʻino i te taime nō te aha. Nō te mea ʻua ō mai te nounou roto i tō tātou nei mau ʻāʻau. Te mau mea atoʻa e vai, tē vai ra tāʻu, e hōroʻa mai te peu ʻua rahi roa tāʻu. I mūtaʻa iho, mai te peu ʻaita tāʻu teie noa hōʻē noa ʻuru. I te mau e ʻamu terā ʻuru, e haʻapaʻo vau i terā taʻata piʻi hono mai hā, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻōna, e hōroʻa ia vau. Teie nei, e ui paʻi tātou mai nāhea paʻi i taui. ʻUa hinaʻaro te Atua ra nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. E ʻite paʻi tātou e rō nā roto i niʻa i te paraneta ē, nō tātou noa. Tē vai atoʻa ra tō tātou mau taʻata tupu, tātou hiʻo mai teie hepetoma i maʻiri ia tātou, tē vai ra te mau taʻata ʻo tē pārahi ra roto i te ʻere. Tē vai ra paha tāʻu e maʻa ʻuru i teie nei mahana, nehenehe vau e ʻamu. Tē vai ra paha te tahi, ʻua matahiti paha ʻaita ʻōna e ʻamu atu ra i te ʻuru. Teie nei e aha paʻi te mea faufaʻa, ʻia ʻamu i terā ʻuru ra, ʻia hōroʻa vau i terā roto i terā ʻutuāfare, e fānaʻo ia terā ʻutuāfare i teie nei ʻuru, ʻo tā rātou e hinaʻaro e ʻamu nō te mea tē poʻo ia ra rātou. Tē māramarama ra tātou, te faʻanahoraʻa o tā te Atua hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo mai, nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, te parau ia nō te ora atu tātou, te mau taʻata e vai ra i roto i te ʻere. Nō te aha? Nō te mea teie nei tō teie nei mahana, tē faʻaitoito ra ʻōna ʻia aha, ʻeiaha e tāuʻa atu i te tahi pae, haʻapaʻo noa iā ʻoe, faʻaitoito noa ʻoe iā ʻoe, rave ʻoe i tā ʻohipa, rohirohi ʻoe i tā ʻohipa, haere hoʻi mai tā ʻoe māʻa, haʻapaʻo noa ʻoe iā ʻoe. Terā faʻanahoraʻa, nā roto hoʻi i teie nei ao, ʻāreʻa rā tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻaita. Haere ʻoe rave i te ʻohipa, hōroʻa mai tā ʻoe, nō te mea, haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe, e aha tā ʻoe ʻohipa e rave? Haʻamaitaʻi atoʻa i te tahi pae. Nō te mea, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe, faʻafānaʻo atoʻa i te tahi pae. E te reira te faʻanahoraʻa o tā te Atua hinaʻaro ʻia faʻaitoito te taʻata tātaʻitahi. ʻIa māramarama ʻōna te hāmaniraʻa ʻōna te taʻata, terā te feruriraʻa o tāna i tuʻu roto i te taʻata, ʻoia hoʻi, te tāuʻaraʻa ʻōna te tahi e te tahi. Tāmata ana tātou i te feruri roto i te hōʻē ʻutuāfare, roto i te hōʻē mataʻeinaʻa, roto i te hōʻē ʻētāretia, roto i te hōʻē ʻutuāfare, pauroa te taʻata e tāuʻa i te tahi e te tahi. E parau ia tāua, ʻaita e taʻata e pārahi faʻahou roto i te ʻere, nō te aha? Nō te mea, tē haʻapaʻo ra tātou i te tahi e te tahi, e tē pāhono ra tātou i te mea, ʻaita e ravaʻi roto i terā ʻutuāfare, i terā ʻutuāfare. Tē ʻite ra tātou, te vāhi fifi, tē haere ra tō tātou aohia, tē haere ra roto i te miʻimiʻi, e rahi atu ā te ʻāʻau miʻimiʻi, e nō te reira miʻimiʻi, e ʻite te taʻata e tāuʻa faʻahou, nehenehe ʻoe e topa mai, iho mai, nehenehe ʻoe e māuiui. E ʻite ʻoe tāua nā ʻohipa ʻoe te reira, e ʻere nō te reira ati, haere vau, e ora vau i tōʻu oraraʻa, tē taʻa ra ia tātou, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. Nō te mea, te huru mātāmua o te taʻata, mai te Atua ra, nō te mea, te huru o te Atua, te huru ia o te taʻata, ʻaita te hara i tae mai atu ra, e aroha ʻōna, maitaʻi ʻōna, pāhono ʻōna i te maitaʻi. Te mau mea atoʻa, tōna hāmaniraʻa ia Atamu rāua Eva, e haʻamataraʻa mai nā ʻō, pauroa te mau mea, rāʻau tanu te mau māʻa atoʻa, nā ʻō ra te terā. Nā ʻō pauroa terā, ʻāmui ʻōrua faʻahope roa tō ʻōrua hinaʻaro. Tē taʻa ra ia tātou i te maitaʻi o te Atua, e te reira faʻanahoraʻa e tae roa mai i teie mahana, ʻaita roa atu i taui noa. ʻIa faʻanahoraʻa mai te Atua i tōna faʻanahoraʻa roto i tō tātou nei oraraʻa, e hōroʻa mai te Atua i te rauraʻa te reira faʻanahoraʻa. ʻAita rā te Atua hinaʻaro ʻia haʻapaʻo noa te taʻata tātaʻitahi iāna iho. Te mau mea atoʻa e haʻamaitaʻi mai te Atua, faʻafānaʻo atoʻa tātou i te tahi pae. E ʻere te mea ʻoaʻoa roto i tō tātou nei oraraʻa, te ʻoaʻoa roa, te ʻoaʻoa atoʻa ra tātou iho mai nō te mea, ʻua ʻōpere ʻoe te mea tē vai ra tā ʻoe, nō te mea ʻua faʻarahi mai te Atua ia tātou roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, ʻeiaha e haʻamoʻehia, nā ʻō paʻi nā tō te reo farāni, c'est un principe, e haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha e haʻamoʻe te reira. Te mea tē vai ra tā ʻoe, ʻa hōroʻa. E noa atu hoʻi paʻi te ʻere ra, ʻōpere atu, nō te mea, te mea e faʻaʻoaʻoa ra te tahi pae, ʻia ʻoaʻoa te tahi pae, e ʻoaʻoa atoʻa tātou. E ʻia ʻoaʻoa te tahi pae, e ʻo tātou, e ʻoaʻoa atoʻa i tō tātou Atua. E ʻere ānei te mea faʻahiahia, ʻia faʻaʻoaʻoa tātou i tō tātou Atua, nā roto i te faʻaʻere ānei tātou ia tātou. Nō te mea, te reira te mea tāna hinaʻaro nō te taʻata tātaʻitahi, e nehenehe tātou ʻia pāhono, te mau mea e ʻerehia ra, te mea navaʻi-ʻore-hia ra, roto i te mau ʻutuāfare ānei, e roto i tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi. Terā paʻi te mau manaʻo nō teie nei taime, māuruuru maitaʻi. Māuruuru e ʻorometua Hiro, nō te reira mau manaʻo. Tē hinaʻaro nei au e taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo nō te ʻāmui mai atu i terā mau manaʻo tō ʻorometua Hiro. ʻAita, mea, ʻoia mau, tuahine Clarita, e mea pāpū hoʻi ia te mau faʻanahoraʻa tā e pūpūhia mai te ʻorometua Hiro, i roto paʻi ia i tō tātou oraraʻa i teie mahana nei, ʻua taupupū roa, ʻia hiʻo nei, ʻia haʻamanaʻo ai paʻi tātou, ʻia haʻamanaʻo ai tāua i terā tau tō tātou mau metua, te parau nō te ʻāʻau hōroʻa, mai te mea te ʻutuāfare, mea matara noa, mea mahora noa, e te māʻa hoʻi, mea ʻahu nei te reira tau, e mea ʻōhie te taʻata ʻia tauturu. Teie mahana nei, mai te mea rā, ʻua mou tātou, ʻua mou te oraraʻa o te taʻata i te oraraʻa tōtiare i teie mahana, i niʻa hoʻi te parau nō te moni. Nō te mea, ʻaita e ʻohipa faʻahou, ʻaita e faufaʻa faʻamoni. Nō reira, mea hau aʻe te mau taʻata e ora ra i roto i te mau motu, tē vai riʻi ra ia te hau i roto ia rātou, e nehenehe ā rātou ʻia hotu mai te māʻa, e ʻahu nei te māʻa. Teie nei, i roto rā i te oraraʻa, i roto i te ʻoire nei, mai te mea rā, te rahiraʻa o te taʻata ʻua mauhia i te parau nō te moni. E i roto hoʻi te mau taupupūraʻa, te mau fifi, te pae faufaʻa, te oraraʻa i teie nei nō te raveraʻa ʻohipa, rahi atu ā te taʻata i te vai ara ra i roto i tō rātou iho oraraʻa ʻutuāfare. E nā te reira e faʻataupupū roa. ʻAtiʻa noa atu rā te reira, tē poroʻi noa mai ra, tē hōroʻa noa mai ra te Atua, tāna mau faʻaitoitoraʻa, ʻia nehenehe ā tātou ʻia haʻamanaʻo i te reira tuhaʻa, nō te tautururaʻa i tō tātou mau taʻata tupu. Teie nei, ʻia hiʻo nei mai, haʻamanaʻo roa terā, tē faʻahiti roa i te parau nō Mōte. I terā ra tau, ʻo Mōte, ʻua riro ʻo pārahi tītī nā rātou, ʻo ʻĪteraʻera, ʻo pārahi tītī 400 matahiti i te fenua i ʻAifiti. E te parau ra tā ʻoe ʻīrava i hōroʻa mai ʻāruʻe ra, ʻua ʻite mai ra, ʻua ʻite mai te Atua i tō rātou māuiui, i roto i te mau haʻavīraʻa a tō ʻAifiti. Teie mahana nei, te tahi paʻi hiʻoraʻa i te pae vārua. ʻAita ānei te nūnaʻa taʻata, te taʻata, te taʻatoʻaraʻa, ʻaita ānei tātou e riro ra, e tītī i roto i te oraraʻa haʻavīhia, e ʻere nā ʻAifiti faʻahou, nā te hōʻē faʻanahoraʻa rā o te oraraʻa i teie tau nei, tei roto te mau taʻata atoʻa i te haʻavīraʻa, i te mau hepoheporaʻa rau atoʻa. E te vāhi tāʻu tāpeʻa mai i roto i terā ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai, Exodo i te pene 3 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova, ʻua hiʻo pāpū vau i te pohe o tōʻu ra mau taʻata i ʻAifiti. ʻUa faʻaroʻo vau i tō rātou auē, e i tā rātou mau faʻaau ʻohipa, e ʻua ʻite hoʻi au i tō rātou ʻoto. Te uiraʻa tāʻu hinaʻaro e mea, ʻaita ānei te Atua e ʻite mai ra i tō tātou ʻoto, tō tātou māuiui? E aha noa te mau taʻata e maʻihia ra i te fare maʻi, mea tātou tātaʻitahi, tei roto tātou te hepohepo o te parau nō ananahi. ʻAita ānei te Atua e ʻite mai ra? E mai te peu e mai te reira te huru, mai te mea ra, tei roto atoʻa tātou te hōʻē faʻatītīraʻa, mai te mau mana faʻatere ra, e mai tō ʻĪteraʻera atoʻa tītīraʻa i ʻAifiti. E parau ia tā te pāhonoraʻa, tē ʻite mai ra te Atua. E nō te reira tumu te Atua hinaʻaro ai e faʻaara i tōna nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia faʻaara i tāna mau tamariʻi, e nāna atoʻa ʻoutou mata i niʻa, e fāriu nei hoʻi iā Ietu, tei roto iā Ietu te ora i teie mahana nei. Teie nei, ʻimi tātou te mau maitaʻi atoʻa i te pae tino nei, e ʻoi vaivai aʻe te reira. ʻĀreʻa rā te parau tā te Atua hinaʻaro ra e vaiiho mai nā tātou, e faufaʻa tumu nō tō tātou oraraʻa, ʻoia ia te oraraʻa pae vārua, e ʻitehia te reira faufaʻa, e noaʻa te reira faufaʻa ia tātou, i roto i te parau nā te Atua. ʻIte noa ai, teie nei, ʻia ʻite rā tātou i te mau parau tā te Atua i vaiiho mai, tē anihia mai ra tātou ʻia faʻaʻohipa te vāhi e maraʻa ia tātou, te vāhi e nehenehe ia tātou ʻia tauturu atu, ʻia toro atu tō tātou rima, nō terā mau taʻata e fifi ra, e ʻati ra, te maʻi ānei, e maʻi, te mea, te pae materiare ānei, te parau ānei nō te māʻa, e piʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia turu, ʻia rave te vāhi e maraʻa ia tātou. Nō reira, nā te Atua ia tauturu mai ia tātou, e nā tātou atoʻa e hiʻo haʻati ai tātou, te mau hepohepo o te taʻata e vai ra. Māuruuru nō te reira mau manaʻo faʻanavaʻiraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Tā tātou e mātaʻitaʻi ra, ʻaore rā e taiʻo ra, ʻaore rā e faʻaroʻo ra. Fātata paʻi ʻia mea rahi aʻe te mau hāmani ʻino raʻa, te mau taʻata e pohepohe nei, i roto i te maʻi ānei, i roto i te mau hepoheporaʻa o te nātura, e mea rahi aʻe te mau taʻata e māuiui nei, i te mau taʻata e ʻimi ra i te tauturu. I roto ānei i te oraraʻa poritita, oraraʻa tapihoʻoraʻa tauihaʻa, mau ʻohipa i roto i te oraraʻa o teie nei ao, mea iti roa te faʻaroʻohia te parau tauturu i teie nei, i pīhaʻi iho i te mau parau tē haʻamāuiuihia ra te mau taʻata. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i te mau mau tau, haʻamata mai ai te taime ō mai ai te taʻata Teretetiano, ʻua faʻaroʻohia, ʻua ʻite pauroa tātou i teie nei ao, te mau hāmani ʻino raʻa i te mau Teretetiano. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou, i roto i te Timoteo, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, ʻua riro anaʻe ʻoe e Teretetiano, ʻua roaʻa ia ʻoe e hāmani ʻino raʻa. E ʻua ʻite maitaʻi tātou i te reira mau tenetere i maʻiri aʻe nei, te haʻamataraʻa mai te parau réformateur, haʻamataraʻa mai te parau les Albigeois, parau ʻo Huss mai hana atu. Tē vai ra te mau taʻata e ʻimi ra i te rāveʻa, ʻia hāmani ʻino, ʻia māuiui teie nei ao. E aha paʻi tā tātou pāhonoraʻa i mua i te reira mau faʻanahoraʻa, nō te mea, e taʻata, mai te peu e taʻata moni au, e taʻata veve au, ʻaita paʻi te parau nō te pohe e māʻitiraʻa. E tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Hiro, i roto i te reira mau paraparau nō te hāmani ʻino raʻa i te mau taʻata? ʻOia mau, te parau nō te hāmani ʻino raʻa, mai te taime hoʻi ia i ō mai ia te ʻenemi, i ō mai ia te hara roto i tō tātou nei oraraʻa, roto i te ʻiʻini e parau nā tātou tō tātou. Terā tōna auraʻa, ʻeita te ʻenemi ʻia vaiiho noa, ʻia ora hau noa tātou, ʻia ora noa tātou, mā te ʻore e faʻafifi i tō tātou nei mau oraraʻa, te reira mea pāpū, te reira mai tā ʻoe faʻahiti roto i te ʻāʻai, nō te mau faʻanahoraʻa, nō teie nei ʻĒtārētia mātāmua roa tei faʻanaho mai te faʻanahoraʻa, nō te faʻaheporaʻa i te tiʻaturiraʻa i te faʻanahoraʻa, mā te ʻore e tāuʻa te manaʻo o te taʻata tātaʻitahi, nō te mea tē vai ra te tahi mana, ʻo tei tūraʻi ra, ʻo tei faʻahepo ra, ʻia nehenehe ʻia faʻanahohia, ʻia nehenehe ʻia tiʻaturi te Atua, ʻia au i te hōʻē faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi ʻo tā rātou e hōroʻa nei. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, e aha atu paʻi ia tātou e rāveʻa, nō te mea, tē vai ra te tahi mana, mana e tūraʻi ra, ʻua ʻite hoʻi ia tātou, ʻua māramarama tātou, ʻo vai teie nei mana, te mana hoʻi o te ʻenemi, o te ʻōfī ra, nāna e tūraʻi ra, ʻia haʻapaʻo i te mea i pāpaʻihia i roto i te parau nā te Atua, ʻia haʻapaʻo noa ra, ʻia haʻapaʻo peu mau, mai tā te taʻata e faʻanaho, e ʻua pāpaʻihia, ʻua tohuhia i roto i te parau nā te Atua, te pae hopeʻa, e au ia tātou ʻia aha, ʻia hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te parau nā te Atua, i roto i te Atua iho, e ʻeiaha rā roto i te faʻanahoraʻa o tā te taʻata i haʻamau, e manaʻo, e arataʻi ai tōna oraraʻa, nō te mea mai te ʻōmuaraʻa, ʻaita hoʻi ʻo Tātane hinaʻaro ʻia aha, ʻia faʻaterehia mai ʻōna e te Atua, e māuruuru ʻōna i teie faʻanahoraʻa, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa mai te mahana mātāmua, hinaʻaro ai ʻōna e ʻaro i te Atua, e hinaʻaro ʻōna ʻia nā niʻa i te Atua, e teie faʻanahoraʻa e tae roa mai i teie mahana i te anotau tō tātou, ʻaita roa atu e taui, ʻua tupu terā te au ʻore ra, ʻua tupu te tamaʻi, e te tāmau noa ra i te tamaʻi tae roa mai i teie mahana. I roto i tā tamaʻi ra, ʻua māramarama ia tātou, e aha tō muri mai, terā ia, e māuiui, e ʻoto, e aha atu te rauraʻa te mau ʻohipa ʻino atoʻa e tupu nei, nā roto hoʻi te maitaʻi, e te ʻino. Nā roto i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho i haʻapiʻi mai, e nā roto tā faʻanahoraʻa tā te taʻata e haʻapiʻi atoʻa ra, maoti rā, i te parau nā te Atua, mea māramarama maitaʻi. Teie nei i roto i te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa roto i te oraraʻa o te mau taʻata tātaʻitahi. Tē nā ʻō ra te mea, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi te māuiui e māuiuihia nei teie nei mau taʻata. ʻAita anaʻe tātou e hiroʻa ra, e māramarama ra te mea e māuiuihia ra, ʻeita tātou e manaʻo ē, ā, ʻohipa rū teie, e au te ʻohipa ʻia tauturu ʻoiʻoihia. Te mahana ra e topa tātou roto i terā fifi, i reira tātou e māramarama, ā, tē ʻite ra vau i te hōʻē taʻata, ʻia poʻia anaʻe ʻōna, tē ʻite ra ʻōna hōʻē taʻata, ʻia poʻihā anaʻe, tē ʻite ra ʻōna hōʻē taʻata, ʻia rari ʻōna i te ʻū, nō te mea, ʻaita te vāhi i reira e nehenehe e taʻoto ai mai te hau. ʻIa māramarama maitaʻi tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa mai te peu, ʻaita tātou e hiroʻa ra te reira faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e māramarama ra, mea fifi roa hoʻi nō tātou i te aha, i te hōroʻaraʻa, i te tautururaʻa i te mau taʻata e vai ra i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, mea faufaʻa roa nō tātou i te mea mātāmua roa, ʻia māramarama maitaʻi, tē vai ra te mau taʻata, roto ānei tō tātou mau ʻĒtārētia ānei, roto i tō tātou mau mataʻeinaʻa ānei, tē vai ra te māuiui. Te tahi mau taime, e ʻere paha, ʻaita paha rātou e poʻia ra, ʻaita paha rātou e poʻihā ra, ʻaita paha e fifi roto i te oraraʻa pae tino, tei roto paha te ʻatiraʻa te tāne, te vahine ānei, tei roto paha te ʻatiraʻa te metua tāne e te fētiʻi tamariʻi. Te tahi mau taime, tē hepohepo nei te tahi mau metua, mau metua ravaʻi teie, e faufaʻa tā rātou. Terā rā, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, ʻaita e ʻāfaro faʻahou ra, roto pū ia rātou e mau metua, e tā rātou fētiʻi tamariʻi, nō te mea, ʻua ʻimi rātou i te mau rāveʻa, nō te mea, ʻua mea teʻateʻa te mau tamariʻi, e pāhonohono i te mau metua, e ʻore, e auraro te reira mau faʻanahoraʻa, nō reira, e fifi atoʻa, e māuiui atoʻa, te hōʻē metua, e ʻaita te tamariʻi e auraro faʻahou ra i tāna faʻanahoraʻa, e metua tāne, e metua vahine. E pauroa terā mau mea, nā vai, e aha paʻi te faʻanahoraʻa e nehenehe tātou e tauturu i teie nei mau metua. ʻEiaha noa nā roto i te hōroʻa noa ra te māʻa, nā roto ā i te paraparauraʻa, e nā roto i te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē tē vai ra, tē vai ra te hōʻē Atua, te Atua mana hope, e nehenehe e tauturu ia tātou. E au rā tātou ʻia aha, ʻia rave i te faʻaotiraʻa e faʻaau tō tātou nei oraraʻa, e ʻo tō tātou Atua, e nā te Atua e arataʻi, nā roto i te Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia tātou, e ʻia māramarama tātou, nāhea tātou i te tāmataraʻa ai, i te tauiraʻa i terā faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi te hōʻē faʻanahoraʻa ʻia ʻino noa, ʻia maitaʻi mai rā. Nō te mea, roto i teie nei faʻanahoraʻa, roto i te mana o te Atua, e mana pūai rahi tō te Atua, nehenehe ʻōna e taui i te oraraʻa o te hōʻē taʻata, nehenehe ʻōna e taui te ʻāʻau o te hōʻē taʻata, terā ʻāʻau paʻari, terā ʻāʻau ʻōfaʻi, nehenehe ʻōna ʻia marū roa mai te hōʻē ʻāʻau maitaʻi mai tā te Atua e hinaʻaro tātou. Nō reira, ʻua riro teie nei faʻanahoraʻa e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou. E ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia hiroʻa, ʻia māramarama maitaʻi. Tē vai ra te mau taʻata tei pihaʻi iho noa paʻi ia tātou, ʻaore rā roto i tō tātou nei mau vāhi nohoraʻa, tē vai ra te mau taʻata tē pārahi roto i te māuiui. E te uiraʻa, tē aha nei tātou e teie nei mau taʻata? Tē haere ra ānei tātou roto i teie nei ʻutuāfare? I te mau taime i te peu, tē poʻia ra te hōʻē taʻata. E ʻite ia tātou e hōroʻa atu te ʻahu. Te mea rū roa, hōroʻa e te māʻa ʻia tāmāʻa ʻoia. E terā te vāhi mai te peu, e mea fifi roa mai te peu, tē pohe roa te poʻia, ʻa faʻaʻite ia tātou hōʻē carton ʻahu. Parau mau, besoin ʻōna terā ʻahu, terā rā, te mea rūhia ra e aha, ʻia tāmāʻa, ʻia faʻaʻī ʻōna i tōna ʻōpū. Te reira te mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia māramarama maitaʻi, pāhono tātou i te mea, tē vai ra terā ʻaere. Mai te peu tē vai ra te fifi e ʻutuāfare, ʻeiaha ia tātou ʻa faʻaʻite te māʻa, ʻa faʻaʻī rātou te māʻa, e tāmāʻa ia rātou hia nō te mea, ʻaita e vāhi ia rātou e noho ai, ʻaita e fare tāmāʻaraʻa. E au ia tātou ʻia faʻanaho maitaʻi, ʻia māramarama maitaʻi, e aha te mea e rūhia ra, roto i te mau oraraʻa ʻutuāfare. Parau mau, e rave rahi mau faʻanahoraʻa, e rave rahi mau ʻutuāfare. Tē pārahi ra roto i te ʻoire, ʻaita e ʻutuāfare, ʻaita e vāhi nohoraʻa, ʻaita e tāmāʻa, ʻaita e vāhi, ʻaita e ʻohipa, pauroa terā mau mea. Nāhea tātou? E aha te ʻohipa o tātou e nehenehe e rave? ʻUa nehenehe teie nei haʻapiʻiraʻa e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou. Tē vai ra te ʻohipa o tā tātou e nehenehe e rave. Tē vai ra te rāveʻa o tā te Atua e faʻanaho. ʻUa faʻaʻohipa nei te Atua i te mau taʻata, mai iā ʻoe, mai iā tātou e faʻaroʻo mai ra, ei faʻanahoraʻa nō te pāhonoraʻa i teie nei mau ʻere e ʻerehia ra, roto i tō tātou nei tōtaiete. Maoti rā te faʻanahoraʻa, maoti rā te here, te aroha o tō tātou Atua, e nehenehe tātou e māramarama ai, ʻauē, tē vai nei te Atua nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. Nō te mea, nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, te oraraʻa hara e orahia nei tātou, e moʻehia ia tātou. Terā ia faʻanahoraʻa ē, haʻapaʻo noa ʻoe iāʻu, haʻapaʻo noa ʻoe iāʻu, ʻeiaha ʻoe e faʻafifi mai iāʻu, nō te mea, ʻaita ʻoe e faʻafifi atu ra iāʻu. ʻEiaha rā e haʻamoʻehia tātou, e ʻere te reira faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nō te mau taʻata. Tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻeiaha. ʻIa ʻite atu tātou, e ʻia pāhono tātou i te mea e ʻerehia ra te mau taʻata. Te reira tā te Atua hinaʻaro, e tāna atoʻa e tītau mai ra ia tātou i teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō te reira mau manaʻo tauturu, e parau mau i roto i tō tātou oraraʻa, i tō tātou ʻutuāfare ānei, te vāhi tā tātou e rave i te ʻohipa, e tē ani mai ra te Atua ia tātou ʻia tauturu. ʻEiaha e hāmani ʻino i te mau taʻata, ʻaore rā, ʻeiaha paʻi e hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa ʻino. E ʻia tauturu ra, tē ani mai ra te Atua. E tauturu tātou i te mea e maraʻa ia tātou, te pae moni ānei, te pae māʻa ānei, e te tauturu ānei nō te tāmā i te fare o te hōʻē māmā, te hōʻē rūʻau vahine, ʻaore rā, nō te tātaʻi i te fare o te tahi rūʻau. E rave tātou i niʻa i te mea e maraʻa ia tātou, nō te mea tā tātou ia mission, tā tātou ʻohipa i te ao nei, ʻua parau mai te Atua ia tātou ʻia rave i te ʻohipa e au ia tātou ʻia rave i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa Teretitiano. E mea rahi te mau ʻohipa e au ʻia paraparauhia nō niʻa i te parau nō te tauturu. Tē vai ra ānei ʻahu atu e manaʻo e te Anselme, māuruuru. ʻOia, māuruuru tuahine Clarita, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra paʻi te tahi hiʻoraʻa tā tātou i tuatāpapa mau, e pinepine noa ra, te parau ia roto i te Mataio i te pene 25, mai te ʻīrava 34 haere mai i muri mai. Terā ia parau nō te, tā Ietu i parau ra, i poʻihā na vau, hōroʻa mai ʻoutou te tahi ʻāuʻa pape, i poʻihā na vau, hōroʻa mai. Te tahi hiʻoraʻa haʻihaʻi roa tā Ietu i hōroʻa mai. Teie nei, tāʻu ra hinaʻaro manaʻo e ʻiriti mai ra iʻō nei, i roto i te pene 24, i reira tō Ietu hōroʻaraʻa mai mau tāpaʻo, te mau ʻohipa e tupu hou tōna hoʻiraʻa mai. ʻOia te mau taime ia e fātata atu ai i te hopeʻa. E tē parau nei tātou, i roto i te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana, tē ʻūʻana roa ra te mau tamaʻi, te mau fifi, te mau fifi te pae nātura. E muri mai, i roto, muri mai paʻi te reira faʻaararaʻa tā Ietu, ʻua hōroʻahia mai terā hiʻoraʻa, terā mau parabole. Teie nei, mai te peu tē ʻite ra tātou teie mau ʻohipa te tupuraʻa, te mau tamaʻi, mau ʻāueueraʻa fenua, mea rahi te mau ʻārepurepuraʻa i roto i te nātura. E tē ʻite atoʻa ra tātou terā fifi paʻi i roto i te oraraʻa tōtiare, te oraraʻa o te taʻata. Mai te mea ra, tāʻu hiʻoraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Ietu ia tātou i te mau ʻīrava nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻA nānā tō tātou mata i niʻa, nō te mea e tupu te ʻino i te rahi, e tupu te hepohepo i te rahi, e taime ia nō tātou te rave i tā tātou tuhaʻa i roto i teie tau tā tātou e ora nei, i roto i te mau matahiti o te oraraʻa tā tātou i te fenua nei, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo, ʻia ara i niʻa i tō tātou mau taʻata tupu. Mea hau atoʻa atu rā, ʻia nehenehe atoʻa te mau nūnaʻa taʻata atoʻa, e parau nō tātou i Pōrīnetia nei, ʻia faʻaarahia te mau taʻata atoʻa, e hoʻi anaʻe tātou ia Ietu ra. Nā Ietu e hōroʻa mai ra te mau faʻanahoraʻa, e ani mai ra ia tātou ʻia tauturu i te mau taʻata nei, i roto i tō rātou fifi i te pae tino nei, i roto i te pae oraraʻa materiare, mai tā tātou e paraparau mai nei, mea rahi te mau manaʻo e hōroʻahia mai, mea taime atoʻa rā teie nō tātou te faʻaararaʻa i te mau taʻata, e hoʻi anaʻe ia Ietu ra, nō te mea tā Ietu e fafau mai, e ʻere nō te maitaʻi pae tino, tē vai atoʻa ra te maitaʻi pae vārua. Nō reira, i roto i te maitaʻi pae vārua, ʻia ʻite tātou ia Ietu, e te parau ia Ietu, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu ra mau parau. Tāna mau faʻanahoraʻa, tāna e hōroʻa mai. Nō te mea tāna i te manaʻo rahi, te faufaʻa rahi tā Ietu e fafau mai nō tātou, nō te mau taʻata atoʻa e ʻati tiʻa i teie nei ao, te parau ia nō te ora mure ʻore. E nā mua rā tātou te tauturu iho ā te taʻata i roto i te mau fifi e fārereihia ra te pae tino nei, mea i roto atoʻa ra i te reira taime, ʻia faʻaʻite atoʻahia teie mau taʻata nei, te parau nō te ora mure ʻore i roto ia Ietu Metia. E te reira ora, te reira maitaʻi, te reira oraraʻa ʻoaʻoa, e a muri noa atu, ʻaita e ʻitehia i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa poritita nei, faʻanahoraʻa faʻaroʻo nei, hōʻē tiʻaturiraʻa, maori rā, tei roto ia Ietu, ia Ietu Metia, tei pohe nei te tātauro, te reira taua faufaʻa ra. ʻO Ietu tō tātou tūtia tāraʻehara, e nehenehe tātou e matara i tā tātou mau hara, e nehenehe ʻoia e ārai atoʻa mai tō tātou mau fifi i te pae tino, mea faufaʻa rahi ra, terā ora mure ʻore, tā Ietu, tā te Atua Metua, e hinaʻaro ra, e fafau mai, e pūpū mai, nō te mau taʻata atoʻa, e hinaʻaro atu iāna ra. Te mea faufaʻa rahi e paʻi nā tātou, ʻia faʻaʻite atoʻa i te taʻata, ʻo Ietu tō tātou ora, e te faufaʻa mure ʻore e noaʻa ia tātou. Māuruuru nō te reira mau parau haʻamāramarama e te taeaʻe Anselme, e parau mau, ʻua faʻaara mai Ietu ia tātou i te anotau hopeʻa, mea rahi te mau hāmani-ʻino-raʻa e faʻatupuhia i roto i teie nei ao. Terā rā, i iho i te reira mau tāpaʻo tāna i vaiiho mai, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna i te mau manaʻo faʻaitoito, ʻia mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa. ʻO te ʻohipa ia i ravehia e te mau taʻata, te tau o te Reformatio, te tau hāmani-ʻino-hia e te ʻemepera Néron, i te tau haʻamanaʻo ra te mau tātou ē, i te tūtuʻiraʻahia te Pīpīria, i roto i te hōʻē ʻoire i Farāni. Tē nā ʻō ra 70,000 rahiraʻa taʻata i pohepohe i teie mahana. Terā rā, tē parau ra rātou ē, noa atu e hāmani-ʻino-hia mātou e tae roa atu i te hopeʻa, noa atu i tō mātou nehenehe e faʻaora i tō mātou tino, ʻia ora rā tō mātou vārua. ʻIa taiʻo tātou i te mau hiʻoraʻa i roto i te Pīpīria, ʻua hāmani-ʻino-hia ʻo Taniera mā, ʻua hurihia i te ʻāpoʻo o te riona, e te mau hoa, ʻua hurihia i roto i te auahi, terā rā ʻua mau pāpū rātou e tae noa atu i te hopeʻa. E te taeaʻe Hiro, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo tūʻati mai i te mau taime hāmani-ʻino-raʻa i roto i teie nei ao tā tātou e mātaʻitaʻi nei? ʻIa mau, roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻaita hoʻi tātou e nehenehe e ʻapo i te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa, nō te aha, nō te mea tē vai noa nei ʻo Tātane, ʻaita ʻo Tātane e pohe atu ra, e ʻimi hoʻi ʻōna te mau rāveʻa, nō te ʻaroraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, e nō te mea hoʻi, tē faʻaoti nei tātou i te faʻaea i te peʻau o te Atua, tei roto hoʻi ia tātou i te rima o te ʻenemi, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻaro, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻaro mai ia tātou, teie nei, roto i tō tātou nei oraraʻa, te mea e pāpū mai te, e haʻamāramaramahia ia tātou, roto i tō tātou nei oraraʻa, parau mau, ʻia ʻite tātou i teie nei mau feiā, nā te pae purōmu ānei, te mau feiā, te parahi roto i te reira, ʻo vai ʻo tātou i teie nei. Nō te mea tē faʻahiti ra te Atua, Ietu i te faʻanahoraʻa roto hoʻi i te ʻevaneria a Mataio, i te pene 25, ʻīrava 34, haere mai te mau ʻīrava i raro nei. Tē faʻaauhia nei, e aha te ʻohipa e ʻitehia nei roto i teie nei, roto i teie nei pene parau. Tē faʻahiti ra te mau taʻata i te nā ʻō ra, i veve na vau, i poʻihā na vau, nā ʻō ra, ʻia nā reira tātou i terā mau taʻata, tē vai ra roto i te poʻihā, roto i te poʻihā, tē nā ʻō ra, ʻo vai ʻo tā ʻoutou nā reira, tē nā ʻō ra, ʻo vau, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau tō tātou. Nā reira ʻoutou i terā mau taʻata, te mea ʻo vau tā ʻoutou nā reira. ʻUa riro ānei te reira parau ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia ʻite tātou i terā mau taʻata roto i te ʻere, roto i te māuiui, ʻo Ietu tātou haere ra e tauturu. Nehenehe te reira e hōroʻa mai te manaʻo, e pūai taʻa ʻē nō tātou, nō te mea ʻia rave tātou i teie nei faʻanahoraʻa, ʻAita tātou e rave nei, nō te mea tē tīaʻi ra tātou i te faʻanahoraʻa, ʻia faʻahoʻihia mai. Tauturu atu iā ʻoe, ʻia tae noa ra mahana, e au ʻoe ʻia faʻahoʻi mai terā tauturu, tāʻu tauturu, ʻaita, ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe tātou ʻia tauturu i te mau taʻata, roto i te reira faʻanahoraʻa. E tauturu tātou nō te mea, tē tūraʻi ra tō tātou ʻāʻau, te tauturu, te haʻamaitaʻiraʻa, nō te tauturu i te hōʻē ʻutuāfare ānei, te hōʻē taʻata ānei. E te reira faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro maitaʻi te Atua ʻia māramarama maitaʻi tātou. ʻEiaha tātou e tauturu nō te mea, faʻahepohia mai tātou, nō te mea, tē hiʻohia mai ra tātou, e tauturu ia tātou, ʻaita. Nō te mea te nātura o te Atua, e Atua aroha tō tātou. E te mea ʻo tāna hinaʻaro tō tātou, ʻia nehenehe atoʻa terā nātura here, te aroha, te aroharaʻa atu i te tahi pae, ʻia roaʻa atoʻa ia tātou. Nō te mea, te reira hoʻi te tiʻaraʻa o te taʻata, te reira hoʻi te faʻanahoraʻa tā te Atua hāmaniraʻa mai ʻōna ia Atamu, ia ʻOva, mai ia tātou atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe i te reira faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua e tīaʻi ra nō roto mai ia tātou, ʻoia hoʻi, te pāhonoraʻa, e te hōroʻaraʻa ra tātou, te mea i te tūraʻiraʻa i te taʻata, nō te hōroʻaraʻa, nō te tautururaʻa, nō te pāhonoraʻa, e nō te faʻaravaʻiraʻa te mau mea ʻaita e ravaʻihia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. Terā paʻi te tahi mau manaʻo. Māuruuru nō terā mau manaʻo faʻaitoito. E tē haere tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou pāpūraʻa, Anselme, hōroʻa mai ʻoe i tō ʻoe manaʻo nō niʻa i te mau haʻamāuiuiraʻa e tā tātou e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa. ʻOia ia, tuahine Clarita. ʻAita atu manaʻo rahi i te parau nō te mau māuiuiraʻa, tē ʻimi nei tō teie nei ao, tē ʻimi nei te mau rāveʻa nō te ārairaʻa i te mau fifi e roa e tupu nei, mai te tahi rā taime, te mau rāveʻa tā tātou e faʻaʻohipa nei, ʻaita e ravaʻi ra. E nō te mea, tē ʻūʻana roa atu ra te ʻino i te tupuraʻa i roto i tō tātou ao, i roto i te mau huru faito atoʻa. Teie nei tē paraparau noa nei tātou te mau vāhi māmā tā tātou e ʻite ra, mai te mau fifi ra, te mau māuiui, tōna hōhonuraʻa, tē vai ra te mau vāhi tē ʻore e arahia ra ia tātou, ʻaita tātou i ʻite mea nāfea te tupuraʻa, mai tē vai nei te reira mau fifi. Mai te vāhi noa tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai, tā te Pīpīria e poroʻi mai ra ia tātou, tā Ietu faʻaueraʻa, tāna ʻohipa i ani mai ia tātou ʻia rave, maori rā ʻia hiʻo atu i terā taʻata tupu, ʻia hiʻo atu i terā taʻata i roto i te ʻati. Nō reira, mai te taime a topa ai ʻo Atamu ʻo Eva, ʻaita paʻi te Atua e faʻaruʻe ia rāua. ʻUa haere faʻahou mai ā te Atua e ʻimi ia rāua, ʻua piʻi mai tōna reo ia rāua, tei hea ʻoe, e i roto i te pāhonoraʻa, ʻua ʻite te Atua atu ʻua fifi. ʻIa topa mai ʻo mea ʻo Taina rāua ʻo ʻĀpera, ia rāua ʻo ʻĀpera, tāna faʻanahoraʻa, tāna tūtia i mua i te Atua, ʻaita ia ʻo Taina i ʻāfaro, i māuruuru roa te reira, ʻua tupu te ʻinoʻino i roto iāna, ʻua tupu te pohehae nō te mea ʻaita tāna i ʻitehia mai. Mai ʻua rave ʻōna te tahi faʻanahoraʻa tē ʻore roa e tiʻa. Mai muri iho mai rā, tē ʻimi atoʻa ra ʻo Taina, mea tē taiā ra ʻōna. Mai te mea rā te huru o teie nei ao i teie mahana, tei roto te rahiraʻa o te taʻata i te taiāraʻa, te mau ʻohipa e tupu mai. E parau nō tātou atoʻa, tē ara atoʻa nei tātou, e nehenehe ānei hoʻi tātou, e aha te parau nō ananahi, i ʻō nei tātou i Pōrīnetia nei, ʻaita paʻi ia paha e tae roa i te tahi faito ʻūʻana roa atu, mai ʻia manaʻo aʻera tātou te mau fenua paʻi i roto i te tamaʻi. E aha paʻi te manaʻo o te mau metua, e tā rātou mau tamariʻi. ʻIa feruri paʻi rātou nō, i teie pō, ʻia taʻoto rātou, ananahi poʻipoʻi, e aha paʻi ia tā rātou rāveʻa, e aha te ʻohipa e tupu mai. Nō reira, roto i tō tātou ao, roto i tō tātou oraraʻa tōtaiete, tē vai mahora riʻi, tē vai riʻi ra ia te hau. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻimi anaʻe i te Atua, e nā te Atua e arataʻi i tō tātou mau manaʻo, mai te haʻapiʻiraʻa rā tā tātou i hōroʻahia mai i teie hepetoma nei, maori rā, ʻeiaha e hiʻo ʻē i tō tātou mau taeaʻe, tō tātou mau taʻata tupu, e fifi ra, e taupupū ra. E au atoʻa ia tātou ʻia hiroʻa te tahi paʻi feruriraʻa, ʻia ʻite paʻi, te tahi mau taime, tē ʻite noa atu ra paha tātou te fifi, mai ʻaita rā tātou e tāuʻa ra, ʻaore rā, ʻaita paʻi tātou e ʻite ra te hōhonuraʻa. E au paʻi tātou i teie nei, ʻia rahi te tuatāpaparaʻa, e ʻia ani te Atua, ʻia faʻaurua ia tātou, ʻia ʻite i terā fifi, terā hepohepo, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te tahi tuhaʻa, nō te pāhonoraʻa i te ʻere o te taʻata e ora ra i teie mahana nei. Nō te mea, noa atu tātou i Pōrīnetia nei, tē ʻite atoʻa ra tātou, tē haere noa mai ra te fifi, te rahiraʻa, tē ʻūʻana noa mai ra, ʻaita ʻōna e haere atu i te itiraʻa. ʻĀreʻa rā te parau nō te tautururaʻa, e au ia tātou ʻia nuʻu atoʻa atu i mua, roto i te reira mau faʻanahoraʻa, tā tātou e au i haʻapaʻo, ʻia au tā te Atua i aniraʻa mai. E te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave, ʻia ravehia nō te faʻahanahana i te Atua, ʻeiaha nō te faʻaʻiteraʻa ʻo te mea maitaʻi, ʻo e mea rahi rā tā ʻoe i hōroʻa. ʻIa ravehia rā te mau ʻohipa atoʻa tauturu, e hiʻoraʻa i tō tātou mau taʻata tupu, nō te hanahana o te Atua, nō te maitaʻi o terā taʻata tupu, ʻia nehenehe ʻoia ʻia matara atoʻa mai i roto i tōna fifi, ʻia nehenehe hau atoʻa atu rā, ʻia ʻite atoʻa ʻoia i roto ia Ietu Metia, te parau nō te ora mure ʻore. Māuruuru, te reira te parau ʻoaʻoa, te parau nō te ora mure ʻore. Tē ora nei, parau mau, tē ora nei tātou, tē mātaʻitaʻi nei tātou i te mau māuiui e haʻati mai ra ia tātou, roto ānei i tō tātou mau quartier, roto ānei i roto mau mero ʻētāretia paha, tei roto ānei nā te ara ānei, terā rā hōʻē noa mea e faʻaʻoaʻoa ia tātou, tē nā ʻō ra te ʻApotarupo, pene 21, ʻīrava 4, tē vai ra terā fenua tā tātou e tīaʻi nei, i reira ʻaita e māuiui faʻahou, ʻaita e pohe, ʻaita e ʻoto, e ʻoaʻoa noa te taʻata i te mau mahana atoʻa e a muri noa atu. Mau manaʻo riʻi hopeʻa e te ʻorometua Hiro. Tē haere tātou i te hopeʻaraʻa, māuruuru. Manaʻo hopeʻa, e hōroʻa hoʻi ia tātou i te mea e maraʻa ia tātou, te tautururaʻa ia tātou, nō te mea, tē vai ra te hinaʻaro roto i te tautururaʻa, nō te mea, i te tahi mau taime, roto i tō tātou nei oraraʻa, e hiʻo noa paʻi tātou ia tātou iho, e aha te mea e hinaʻarohia roto i tō tātou nei ʻutuāfare, mai te peu e fētiʻi nō ʻua e haʻapaʻo maitaʻi, mai te peu e ʻere te fētiʻi ʻaita e tāuʻa atu, ʻaore rā, mai te peu e hōʻē ā tā māua tiʻaturiraʻa e haʻapaʻo, e tauturu ia tātou. Terā, e ʻere paʻi hōʻē ā tā māua tautururaʻa, e ʻite ia tātou e tauturu. Nō reira, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E taʻata, e taʻata, e taʻata ʻōna, e taʻata vau, terā ia tōna auraʻa, tē vai ra ʻōna roto i te ʻere, ʻeiaha tātou e hiʻo te ʻū o tōna ʻiri, ʻaore rā, tāna faʻaroʻo, ʻaore rā, tāna tiʻaturiraʻa, tē vai ra te ʻere, e pāhono tātou. Te mea ia tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻeiaha tātou e hiʻo terā mau patu e patuhia nei e te taʻata, ʻaita. Tē vai ra te hōʻē taʻata tē pārahi roto i te ʻere, ʻua tuʻu mai te Atua ia ʻō i terā ʻēʻa, e tauturu tātou i te mea e maraʻa ia tātou nō te pāhonoraʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻore e māuiui faʻahou, ʻia ʻore ʻōna ʻia poʻihā faʻahou, ʻaore ʻia poʻihā faʻahou, te mea ia tā te Atua e tauturu mai ra ia tātou nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, mau taʻata maitaʻi ānei tātou, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i te pāhonoraʻa i te ʻere e ʻerehia ra, i te mau vāhi atoʻa, ʻeiaha tātou e hiʻo tihia, tihia, ʻo vai terā taʻata, ʻaita, tē vai ra te ʻere, pāhono tātou, e nā te Atua hau hoʻi e tauturu ia tātou i te pāhonoraʻa, te mea e ʻerehia i roto i terā mau ʻutuāfare. Terā te mau manaʻo, e tauturu ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, roto i te parau o te haʻapaʻoraʻa i tōna mau hinaʻaro, nā roto i te pūai o tāna e hōroʻa mai, e mai te peu e tiʻaturi tātou ē, nā te Atua terā faʻaueraʻa, e tauturu mai hoʻi te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pāhono i te mea e tiʻa ai. Terā noa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō teie taime tā tātou i rave i teie mahana, nō te paraparauraʻa, nō te ʻāparauraʻa i niʻa i te mau manaʻo, nō te tautururaʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻeiaha anaʻe tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tō tātou oraraʻa pae tino atoʻa. Tē faʻaoti ra tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, ʻorometua Hiro, nehenehe ānei e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha noa nō teie nei mahana te mau haʻapiʻiraʻa, te mau mahana atoʻa tā mātou e hōroʻa nei i te taime i te tuatāpaparaʻa. Parau mau, tē vai ra te mau vāhi tē paruparuhia ra mātou. Tē tiʻaturi nei rā mātou nā ʻoe e hōroʻa mai te manaʻo maitaʻi, manaʻo itoito nō mātou. Nō te mea, te mau vāhi atoʻa, tē vai ra te mau taʻata ʻo tē pārahi ra roto i te ʻere. Tē poʻia ra, tē poʻihā ra, tē vai ra te fifi, tē vai ra te ʻere. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō tā ʻoe ra mau pupu taʻata i te pāhonoraʻa i te mea e ʻerehia ra i terā vāhi, i terā vāhi. ʻEiaha rā mātou e hiʻo i te mau mea e faʻataʻa ʻē nei ia mātou, e hiʻo rā mātou i te mau mea e ʻerehia ra, e te mea ïa tā mātou e pāhono atu. Tauturu mai ʻoe i teie nei mau tino, teie nei mau taʻata, teie nei mau hoa, ʻo tē faʻaroʻo mai nei i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. E tauturu mai pāʻatoʻa ia mātou i te raveraʻa i te mea maitaʻi, i te mea tano, nō te pāhonoraʻa hoʻi i te ʻere e vai ra i roto i teie nei tōtaiete. Māuruuru maitaʻi e tō mātou Fatu, hōroʻa mai i te paʻari i roto ia mātou i te pāhonoraʻa, te mau mea e ʻerehia ra i roto i terā vāhi e terā vāhi. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau, tē fātata nei i te hoʻi mai. ʻĀmene.